Мезанин. Меѓупростор на Радио Равел. Музичка емисија. Мезанин. Деведесет и шест FM. Мезанин. Еден, два, три. Мезанин. Some people think they're always right. Others are quiet and uptight. Others who seem so very nice. Oh, inside they might feel sad and wrong. Oh no, 29 different attributes. Only 7 that you like. Oh, 20 ways to see the world. Oh, 20 ways to start a fire. Oh, don't get out. I can't see the sunshine. I'll be waiting for you, baby. 'Cause I'm through. Sit me down. Shut me up. I'll calm down. And I'll get along with you. A man don't notice what they got. Oh, when you think of that a lot. 1,000 ways to please your man. Oh, and even one requires a plan. I know, and countless hard religions too. It doesn't matter which you choose. Oh no, one stubborn way to turn your back. Oh, I just have tried and I refuse. Oh, don't get out. I can't see the sunshine. Oh, I'll be waiting for you, baby. 'Cause I'm through. Sit me down. Shut me up. I'll calm down. And I'll get along with you. Alright. Shut me up. Shut me up. And I'll get along with you. 96 FM. Мезанин. Еве го пасниот фон на Мани Марк. Добро вечер и добре дојдовте во новото издание на Мезанин, меѓупросторот на Радио Равел, кој премиерно го емитуваме секоја среда од 22 часот па се до полноќ, а репризно го слушате во сабота од 21 до 23 часот, токму оној период кога треба да излезете во град и фино да си поминете. Инаку вечерва не е за излегување во град, бидејќи надвор времето е коцка и токму затоа Игор и Петар следниве 2 часа ќе се обидат да ве анимираат да останете на оваа фреквенција, слушајќи многу добра музика. Започнавме со една прекрасна тема You Only Live Once, се работи за темата која го отвара третото поред студиско остварување на The Strokes, кој го слушавме барем во поголемиот дел во изминатата среда, во изминатото издание на Мезанин. Се работи за албумот First Impressions on Earth, издаден само пред 10 на 15 денови и дефинитивно може да го прогласиме за албум на месец јануари. Според квалитетот, можеби The Strokes ќе конкурираат некаде на крајот од 2006
и за албум на годината на многу листи низ светот. Минатата среда преслушавме 10 теми од новиот албум на The Strokes. Ветивме дека ова издание ќе ги преслушаме и следните 4, токму тоа ќе го направиме во следните 10-15 минути. Токму 11-та тема се вика 15 Minutes, 12-та носи наслов Eyes of the World, 13-та Evening Sun и 14-та Red Light. Значи одиме со темите кои изминатиот пат не ги преслушавме од новиот албум на The Strokes, насловен First Impressions of Earth. Уживете во новиот рок-н-рол звук кој доаѓа директно од Нью Йорк, ова се The Strokes. FM Мезанин. It was all just a dream. Oh no, I wish it was real. Oh, my pets, they were there and they smiled. Take a shit, it was fine. Everybody
Mezanin, mezanin, mezanin. They love you or they hate you, but they will never let you be. They thrill you or sedate you, but they will never let you see. Encourage and arrange you, watch you walking scared alone, despite intimidation. Pleased to watch you dance alone. Go your separate way now. Someday you'll come back and I'll be dreaming I was undone. I don't wanna make your heart and break your heart into halves. Hit one half, forgive one half to me. I like the sun, miss the summer. Tell me what you do, nothing me too. All actors they pretending, and singers they'll sometimes lie. All kids are always honest, 'cause they don't think they're ever gonna die. You're the prettiest, smartest captain of the team. I love you more than being 17. Eden, dva, tri. Mezanin. Two could be complete without the rest of the world. Two could be complete without the rest of the world. Do it for the people that have died for your sake. An entire generation that has nothing to say. How to make your way to me. Oh, let's say you may deal with me.
Мезанин, мезанин, мезанин. Red Light е темата која го затвара новото издание на The Strokes, насловена First Impressions of Earth. Еве вете насторено. Изминатиот пат не успеавме во целост да го преслушаме овој албум. Еве сега ги преслушавме последните 4 теми од новото остварување на The Strokes. Океј, не споменав дека вечерва имаме малички музички изненадувања за вас, работи за два бенда кои воопшто не сме ги пуштале во овој термин. Aluminum Band односно Aluminum Group од Чикаго и World Inferno Friendship Society, бенд кој доаѓа од Бруклин и кој прави многу интересна циркузанска музика. Него ќе го слушнеме во вториот дел од емисијата. Инаку не споменав на почетокот дека тука си редовните рубрики Мезанин вести и Мезанин подкултура, па ми се чини дека по The Strokes време е да одиме со првата рубрика Мезанин вести. Мезанин вести. И вечерва имаме 3 вести за вас кои се актуелни во моментов и кои се случуваа изминатата недела. Првите две од нив се поврзани со филмот. Па еве, првата вели дека бендот Weezer сними преработка на класиката на Velvet Underground Heroin за потребите на филмот Factory Girl или Девојката од Factory. Песната ја преработија гитаристот Брайан Бел и тапанарот Патрик Вилсон за филмот за Еди Седжвик. Бел изјавува дека тој и неговиот колега не зборувале и не размислувале многу кој пристап да го заземат, а намерата пред се им била да ги упатат новите генерации кон овој легендарен рок бенд. Во овој филм звездата на Енди Ворхол ја глуми Сиена Милер, а Лу Рид по повод филмот реагираше бурно, велејќи дека кога го прочитал сценариото, сватил дека тоа е една од најодвратните лажни работи кои ги видел после подолго време, додавајќи дека авторот на сценарието е неписмен ретард. Веројатно Лу Рид се изнервирал од сценариото поради тоа што многу работи кои се случуваа во Factory во 60-тите години од минатиот век, потоа лажно беа представувани во различни интервјуа, во различни филмски парчиња и така натаму. Веројатно тоа ќе се случи и со новиот филм Factory Girl, за кој, како што споменав, бендот Weezer ја преработи класиката на Velvet Underground Heroin. Но ние нема да ги чуеме вечерва Weezer со нивната преработка, туку одиме директно на легендарната класика Heroin, Velvet Underground. Деведесет и шест FM. Мезанин. Don't know just where I'm going. But I'm gonna try for the kingdom if I can, 'cause it makes me feel like I'm a man. Put a spike into my vein, and I tell you things aren't quite the same when I'm rushing on my run, and I feel just like Jesus' son, and I guess that I just don't know, and I guess that I just don't know.
try to nullify my life. 'Cause when the blood begins to flow, when it shoots up the dropper's neck, when I'm closing in on death, you can't help me, not you guys, or all you sweet girls with all your sweet talk. You can't all go take a walk, and I guess I just don't know, and I guess that I just don't know. I wish that I was born 1,000 years ago. Wish that I'd sail the darkened seas on a great big clipper ship, going from this land here to that, on a sailor's suit and cap. Away from the big city, where a man cannot be free of all of the evils of this town, and of himself and those around. Oh, and I guess that I just don't know. Oh, and I guess that I just don't know. Heroin be the death of me. Heroin, it's my wife and it's my life, because a mana to my vein leads to a center in my head, and then I'm better off than dead. Because when the smack begins to flow, I really don't care anymore about all the Jim-Jims in this town, and all the politicians making crazy sounds, and everybody putting everybody else down, and all the dead bodies piled up in mounds. Because when the smack begins to flow, then I really don't care anymore. When that heroin is in my blood, and that blood is in my head, then thank God that I'm good as dead, and thank your God that I'm not aware, and thank God that I just don't care, and I guess I just don't know. Oh, and I guess I just don't know. Предпоставувам, не знам, не слушнавме легендарната тема на Velvet Underground Heroin како поддршка на првата вест денес во Мезанин.
Втората исто така е поврзана со филмот и вели дека режисерот Джулиан Темпл работи на филмот за животот и кариерата на Джоe Страмер од The Clash. Темпл е познат по документарецот The Filth and the Fury за Sex Pistols, додека новиот филм ќе го раскажува самиот Джоe Страмер, иако е починат, благодарение на архивските аудио и видео снимки од интервјуата кога гостувал на BBC. Во филмот има разговори со Рик Рубин, Мик Джонс и Пол Саймонон од The Clash, како и со членовите на бендовите на Страмер пред и после The Clash, Стокетс и The Mescaleros. Инаку Темпл беше долгогодишен пријател на Страмер пред овој да почине пред 3 години. Јас ова едва очекувам да го видам, бидејќи The Clash навистина оставија печат со својата музика кон крајот на 70-тите и почетокот на 80-тите. Одиме со едно издание во живо на The Clash насловено From Here to Eternity. Слушаме темата Clash City Rockers. Тоа беа градските Клеш рокери во Мезанин. Одиме и со третата вест за вечерва. Прог рокерите Tool и легендите Depeche Mode се главните бендови на седмиот подред Coachella Volley Music and Arts Festival,
кој кон крајот на април се одржува во Калифорнија. Како куриозитет, тоа ќе биде првиот настап на Тул од 2002 година. Овие групи, освен на овој фестивал, ќе бидат и главни звезди на Рок ин Парк фестивалот во Нирнберг, Германија, кој традиционално се одржува на почетокот на јули. Таму заедно со Депеш Мод и Тул ќе свират и Пласибо, Франц Фердинанд, Кайзер Чифс, Дефтоунс, Корн и уште многу други бендови. Дел од овие бендови ќе ги чуеме и во следниот блок во Мезанин. Прво одиме со Депеш Мод, а потоа ќе ги чуеме и Пласибо, Кайзер Чифс и Франц Фердинанд. Ајде. FM. Мезанин. I'm not sure what I'm looking for anymore. I just know that I'm harder to console. I don't see who I'm trying to be instead of me, but the key is a question of control. Can you say what you're trying to play anyway? I just pay while you're breaking all the rules. All the signs that I find have been underlined. Devils thrive on the drive that is fuel. All this running around, well, it's getting me down. Just give me a pain that I'm used to. I don't need to believe all the dreams you can see. You just need to achieve something that rings true. There's a hole in your soul like an animal, with no conscience, repentance, and now. Close your eyes, pay the price for your paradise. Devil's feet on the seeds of the soul. Conceal what I feel, what I know is real. No mistake in the faking I care. With a prayer in the air, I will leave it there. On a note full of hope, not despair. All this running around, well, it's getting me down. Just give me a pain that I'm used to. I don't need to believe all the dreams you can see. You just need to achieve something that rings true. All this running around, well, it's getting me down. Just give me a pain that I'm used to. I don't need to believe all the dreams you can see. You just need to achieve something that rings true. Мезанин. C'est le malaise du moment, l'épidémie qui s'est
glacée qui glace la raison. Paupières baissées, visage gris, surgissent les fantômes de notre ligne. On ouvre le loquet de la grille, du tout dit qu'on appelle maison. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi, protège-moi. Sommes-nous les jouets du destin? Souviens-toi des moments divins, planant éclatés au matin. Et maintenant, nous sommes tout seuls, perdus les rêves de s'aimer. Le temps où on n'avait rien fait, il nous reste toute une vie pour pleurer. Et maintenant, nous sommes tout seuls. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protège-moi, protège-moi. Protège-moi de mes désirs. Protège-moi, protège-moi. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me from what I want. Protect me, protect me. I know, 'cause I've seen it, it was great, and I want it. There's no point sitting, going crazy on my own. Do you know what I was put here in the world for? And could you tell me in 3 words or more? It's the only way of getting out of here. It's the
Mezzanine, mezzanine, mezzanine. The last message you sent said I looked really down, that I ought to come over and talk about it. Well, I wasn't down, I just wasn't smiling at you, yes. I look at you now, it seems that you're slapping me back as if it's alright, but it's not. I'm trying to get up, but you're pushing me down. Oh yeah, you're pushing me down, so I get up on my own. Oh, I get up on my own. Get up on my own. Oh, I get up on my own. Yeah, I get up on my own. Get up on my own. Oh, I get up on my own. Get up on my own. There's some grinning goon on my TV screen telling us all that it's alright because she wears this and he said that, and if you get some of these, it'll all be alright. Yeah, if you get some of these, it'll all be alright. Yeah, well, I refuse to be a cynical goon, passing the masses an easy answer, cause it won't be alright. I know it won't be alright. I know it won't be alright. It won't be alright unless you get up, come on and get up, why don't you get up, come on, get up, so come on, get up, come on, get up, unless you get up, so get up, yeah. That's right. Well, I'm just a voice in your earpiece, telling you no, it's not alright. You know you could have been so much better. Oh, you could have been so much better if you tried, if you tried, if you tried, if you tried. Woo! So get up on your own if you got up on your own. Get up on your own if you got up on your own. Yeah, up on your own, so come on up on your own. Get up on your own, so get up on your own. Yeah, get up, come on, get up, that's right. Get up, come on and get up, come on, get up, yeah, get up, come on and get up, come on, get up, yeah. Бакни го звукот. Мезанин. Океј, како последно ја слушнавме You Could Have It So Much Better, истоимената тема од албумот на Франц Фердинанд, издаде некаде во септември минатата година, како заокружување на мезанин вестите кои вечерва прилично долго траја. Ајде одиме со првото од двете изненадувања за вечерва на што се однесува до музиката. Веќе ги најавив The Aluminum Group, новите инди херои кои доаѓаат од Чикаго. Велам нови инди херои бидејќи за мезанин ќе бидат нови, бидејќи премиерно ќе ги слушаме во оваа емисија и на оваа фреквенција, меѓутоа луѓето веќе зад себе имаат 7 албуми. Но да одиме поред, името на бендот е земено од познатата линија на мебел на познатите дизајнери Чарлс и Рей Елмс. Бендот доаѓа од Чикаго, од каде што доаѓа и Smashing Pumpkins, и го формираат браќата Џон и Френк Небин. Тие долго време екзистирале на чикашката сцена со бендот Woman in Love, и кога им здодело ги оформиле Aluminum Group, квалитетно и инспиративно свеќајќи работата во новиот бенд. Браќата Невин скромно изјавуваат дека нивна вечна музичка инспирација се бендот Carpenters, како и помалку познатите Серджо Мендес and Brazil 66. Се работи за фина оркестрација на интелигентната поп музика која со себе ги носи сите модерни елементи на современата продукција. Во Aluminum Group уште членуваат и клавиатуристката Лиз Конант, гитаристот Џон Рајденур, басистот Еди Карлсон и тапанарот Џон Блаха. Имаат дури 7 албуми зад себе.
Дебютот датира од 1995 година и носи наслов Wonder Boys. Во 99 година плочата Pedals им ја продуцираше Jim O'Rourke, а 2002 година го издадоа ремек делото Happiness. За убавите звуци и среќните моменти да продолжат и понатаму, се погрижија на последното студиско издание. Всушност се работи за продолжението на Happiness, едноставно насловено More Happiness, од кој вечерва ќе ги преслушаме повеќето теми. Добра продукција, певливи рефрени, интелигентни гитари, прекрасна лирика се дел од карактеристиките на ова издание, во кое се надевам дека ќе уживате во следните минути во Мезанин. Одиме со темите Mr. Butterfly, Youth is Wasted on Nothing, Snowflake, Colored Town, Little Boy и B-Play Serpentine. Но ова преслушување на Aluminum Group и нивниот албум More Happiness од 2003 година ќе го започнеме со прекрасниот сингл Motorcycles. Одиме. Gunpowder and sunshine. Blood, gunpowder and sunshine. They see their worlds through scopes on rifles, in motorcades and motorcycles. Sunshine. And down the street the free and lifeless sunshine make their way into St. Michael's. Sunshine. 2 minutes left there just to fight for. Sunshine. All those things you've worked your lives for. Sunshine. They roll your car to clean the windshield. Sunshine. A ticket for the way you're parking. They see their worlds through scopes on rifles, in motorcades and motorcycles. And down the street they're free and lifeless, make their way into St. Michael's. Mercury and Mercury and sunshine. Mercury and sunshine. They see their worlds through scopes on rifles, in motorcades and motorcycles. They roll your car to clean the windshield. Ticket for the way you're parking. And sunshine. And sunshine. And Еден, два, три. Мезанин.
It's over, it's in time, it's over, it's right on time, it's in time, it's over for you, for you, it's in time, for you, it's right on time, but this time, it's over for you. Bird has caught you, Mr. Butterfly, taken the best minutes of your life. Mother Nature's calling for you to supply. She's off to feed her babies with your life. That's alright. The night is taking up your cause. That's alright. The night is taking up your cause. That's alright. The night is taking Mr. Butterfly. That's alright. The night is taking up your cause. Butterfly. 96 FM Mezanin. Crazy about the way things might have been. Crazy about the way things are. Crazy about the state that you find yourself when you don't know who you are. Crazy about the way things used to be when the fires would not burn out. Crazy, run away from it all. Is that what it's all about? Some say that youth is wasted on nothing. I say that youth is wasted on nothing.
tripping out on a sugar bus, staring into space. Is this the world you really want, with everything in its place? Some say that youth is wasted on nothing. I say that youth is wasted on nothing. I say it's wasted. I say it's wasted. I say it's wasted. Wasted. Some say that you is wasted on nothing. I say that you is wasted on nothing. Is that what you wanted? Is that what you wanted? Is that what you wanted? Like an insect gives itself to a pool. Even plastic toys will sink down to the bottom. Oh, but everything gathers in the filter of the gather in the filter, gather in the filter, gather in the filter of the room. The notion itself is rather crude, like a convict choking on her food. They strapped her down and killed her and forgot her. Oh, now everybody's treading in the deep end of the pool. Eden, dva, tri. Mezanin. Stopwatch as his silhouette meets mine, all in good time. The odds of this happenstance seem nigh. Oh my,
He's otherworldly, and that allures me to make my way through Color Town. Color, color, colored in Color Town. Color, color, color in Color Town. His darkened silhouette till window blind, raised up high. Critique my cheap pirouette sublime. Will you? I've arrived early. Your little girlie has found his way through Color Town. Color, color, color in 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 Color Town. مزانين مزانين مزانين. I followed a ghoul in a thrift store and found the perfect crop of airtime. I purchased the airtime. We left the thrift store. Beside graffiti seen on some alley, he pushed me up against a dead tree, and by the wayside went the airtime. We found a bookstore. We made home without the airtime. In the room I blinked, we reappeared. It was a sweet bedroom of mirrored walls of blue tattoos, electrified candlelights and on the telephone wire. Little Model D on your chest, the wreath and the choir. The flapper girl praying at a coffin on your stomach. 2 hours later, still no reply. And I'm holding on to anything I can find. I found a letter with your name on it. It must have been the time that you faded away. Remember when I found you stolen by, and I rode you home and stayed the night. Little boy,
come home anytime you like. I'll save my lust and crush for dreaming. Will you be the book that I read tonight? Will you be the air that I'm breathing? Remember when we found those 45s and we stayed up dancing over half the night? Ba-da-da-da-da. Love is a line, I'm the one you love, I'm the one who said it. Are you writing it down in the book of love so you won't forget it? And baby, there's always someone new telling you just what you want them to. And I know the lines and I know how to say them. Love is a switch you turn on and on. When I broke the door in, you called the cops. Мезанин под култура. Ги слушнавме Алуминиум Груп од Чикаго, за прв пат премиерно во Мезанин, од нивниот последен студиски албум засега More Happiness од 2003 година, и веќе навлеговме во втората полуредовна рубрика на Мезанин вечерва, се работи за Мезанин подкултура. Во вечерашното издание на Мезанин подкултура ви представуваме три поими, три работи кои биле значени за подкултурата во изминатиот 20 век. Првата од нив е беч, вообичаен назив за кружна или четвртаста подлога од плех или пластика, на чие лице со разни технички, индустријски или уметнички постапки се испишува, црта или втиснува одредена порака, реклама за одреден производ или пак лична порека, мисла и забелешка. Беџот се носи на облека, со што со носителот на беџот и оние што ќе го видат се воспоставува посредна или непосредна комуникација. По својот вид или намена ги разликуваме следните типови на беџеви: комерцијални, авторски, политички, еколошки, мировни, протестни, музички, љубовни, сексуални и така натаму. Во рубриката Мезанин подкултура, збор 2 и за East Village, најексклузивно уметничко подкултурно средиште на градот Њујорк. Во него се сместени најотмените галерии на современата уметност. Овој дел од градот е вистинска мека и за арт-брут уметниците, чии дела исто така може да се најдат во уметничките галерии. Многу критичари, колекционери, боеми и други креатури
не жалат ни малку труд само за да го посетат или да бидат дел од East Village, бидејќи возот на модата може исто толку брзо да исчезне како и што се појавил, остапувајќи место на други уметнички изрази, правци, ориентации. Покрај многуте галерии, барови, клубови и сето она што животот го прави интересен, а не досаден во East Village, во исто време настануваат и исчезнуваат многу подкултури, од оние екстравагантните со посебен гламур, па се до оние најниските, девијантни и патолошки. И за крај одиме со Black Power, контракултурното движење на црното население во Америка кон крајот на 60-тите и почетокот на 70-тите години од минатиот век. Движењето настана со цел да ги истакне одликите и способностите на црното население наспроти доминацијата на белото. Црната моќ имаше и политичка преокупација и неретко кандидираше своји политички кандидати во политичките органи на САД. Во рамките на Black Power се формираше посебен оддел, Black Panthers, како пандан на белото сегрегационо движење Ku Klux Klan. Black Panthers беше контракултурно движење со елементи на девијантност и настана врз основа на расизмот на црното кон белото население во САД. Тоа се формираше во ширум безбројните црнечки гета во Соединетите Американски држави. На дополнување на Black Power контракултурното движење, одиме со една тема од саундтрекот од филмот Blackout. Blackout, самиот наслов, нема врска со црното движење, меѓутоа саундтрекот на филмот е исполнет со многу црни музичари кои направија навистина фантастични теми за овој филм. Инаку се работи за филм во режија на Абел Ферара од 1997 година со Метју Модин, Клаудија Шифер и Денис Хопер во главните улоги. Одиме со темата Murder One, за неа се задолжени Скули Ди и Брю. Уживете. 1, 2, 3. Мезанин. A criminal homicide constitutes murder of the first degree when it is committed by intentional killing. Intentional killing by means of poison or by lying in wait or by any other kind of willful, deliberate, and premeditated killing. I bet I know a G that'll start your ass. Bet I know a nigga that'll kill in a flash. Cause I run with gangs, used to slang and bang. See, for some damn reason, hustlers do them things. 95 was the year of the ski mask. 96 was the year of the quickly to blast. And 97 seen they don't give a fuck, son. A lot of stressed out G's got bits for murder one. See, I come from that killing mass 187 clip. Niggas tried to trip and them fools got dealt with. This shit be popping coast to coast, but they can't break me off if I'm standing on the other side of gun smoke. 3 in the morning, face down in the doodah. Next thing you hear is the sound of the murder. Too many niggas and I can't show love. Cause too many brothers got their hand on the glove. Finger on the steel, murder is the feel. No reason why, just looking for a kill. Stay strapped with 45s, 2 clips, hip pack for murderers, a loped out G. Knowing killers, I always lurking, bro. I learned from my old school G's, eye for eye. A clip for a clip in my hood, it's do or die. Yeah, I remember, but the nigga wasn't quick. Took a lick from the stick, yo. All you heard was click, yo. The shit is kinda thick, so we had to pull a trick. Red light, carjacking niggas that be packing. Murder, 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 it's the thing that be backing. I
I tried to live right, but I caught your ass creeping, sleeping. Now your ass is 6 feet deep in a peeping. I saw your old grandmama weeping, cause she got a dead ass nigga for a son. You should have been fucking with a nigga and a gun. Murder, psychotic nigga on the street, insane, danger, blow your brains all in the game. I'll be a murderer. Now have you heard of her? Brain dead gang banger that'll blow you off the set, son. I never understood why you came in my hood, cause I'm a carjacking liquor store robbing motherfucker with my hand on the pump. I watch a nigga jump. I wanna keep it tight, so I keep my ass drunk. Непредвидливи работи се случуваат во вечерашниот мезанин, навистина фантастична тема, малку хип-хоп. Може да продолжиме со уште две теми од саундтракот Blackout, филм на Абел Ферара. Овој пат со темите Cold Blooded и Two to Tango, за кои се заложени фантастичните вокали на Heather Reid и Gretchen Mol. Одиме со уште две теми од саундтракот за филмот Blackout и потоа одиме со финалето The World Inferno Friendship Society, е навистина откачен бенд од Бруклин. Мезанин.
what you gonna do about it? Baby, you can't live without it. You need my love, yeah, jump out it. 'Cause I got what you need right here. You're so damn cold-blooded. So what you think about it? You're so damn cold-blooded. You know that I care. Devedeset i šest FM Mezanin.
Мезанин. Меѓупростор на Радио Равел. Фино ја спуштивме атмосферата со неколку теми од саундтрекот за филмот Blackout за последниве половина час од Мезанин, да ве треснеме со една вистинска кабаре атмосфера на еден бенд кој исто така за прв пат како и Алуминиум груп предходно, примерно ќе го чуеме во оваа емисија. Се работи за бруклинскиот мултиинструментален состав The World Inferno Friendship Society, кои на сцената повеќе личат на гангстерска банда отколку на бенд. Групата свири се и се што панк, ска, госпел, со хорни, пијано, многу перкусионисти, се на се прават вистинско шоу. Досега во бендот ротирале околу 30 на музичари, но кога настапуваат во живо, обично се 10 до 12 на сцена. Деби изданието датира од 97-та и носи наслов The True Story of the Bridgewater Astral Lit. Следи по 2 години The East Coast Super Sound Punk of Today и Just the Best Party од 2002 година. Пред 2 години издадува еден лайв албум и тука засега завршува листата на нивните изданија. Од насловите на албумите може да се заклучи дека навистина се работи за еден откачен колектив, во кој се надевам ќе уживате во последните половина час од вечерашниот Мезанин. Ќе направиме еден пресек на песни од сите 3 нивни студиски албуми. За почеток ги слушаме темите Fine in Vain, Hot House Flowers, The Devil's Ball, Leni Riefenstahl, At the End of the World и Younger Men. Одиме со The World Inferno Friendship Society од Бруклин, Нью Йорк. FM. Мезанин. Dropped out of real school. I got kicked out of the new school. I got drunk with the girls of the local art school. Got caught riding on the wall. Just a paper round. Chest out the circle. Boom, boom. Settle down with bottles of wicked through. I got the idea of what I couldn't do. I got the idea that I could stay ahead of the and got kicked out of bars for stealing tips off tables. I was living by my wits, I was not getting far. I thought I'd do better living on my charms. Just like a solo boom, settle down with bottles of a rocket through. I got the idea of one thing I couldn't do. I got the idea that I could stay ahead of the queue. Like mercy. Such as me, you never had it so good. I'm not saying this to hurt your feelings, you just look at me. No one's ever looked you in the face and said we're not like you, we're not like you. Your state is not your home and it is hostile to you, hostile to you. We are strong and as soon as we can, we're gonna get rid of you, rid of you. And even your friends at the art school are going to have to shoot. So dream of foreign places, while being kicked out of boxes. I don't like your face. Get the idea, not a thing you can do. You get the idea. Do you? Bright in tiny little towns across this big night. House flowers all kissing for fun, skipping into stars, then out and around. Yeah, lamb has riders all
growing up so strange. Fall asleep with your boots on the weekend aged. Hot house flowers all missing their friends. Gone them late at night, but hanging up on them. Daddy lamb and some body songs and hymns and a sin. Hiding at your reels, you tear and tell violin. And all people's apartments and couches and clothes. Young again, lost again, here we are. Hey, we flowers press flat to the glass. You get hit pretty hard, moving so damn fast. Hot house flowers pushing past the bloom. You go pretty damn twitch, you never leave it your room. Devedeset i šest FM. Mezanin. Convenience is the devil's tongue. Honesty, it's the devil's foreplay. Suck his vocal, you will say I'm too slip away. It seems I played this scene before you know I'm anything could happen. The night before, the day of the dead boys and girls. They've always said how the days. I look forward to them. All the days, Jackie's there. But I find times I find two friends always say. All the days, deny them. Our children's children and our children's friends. Feeling chocolate on the day of the dead. Send me back up in the mix. It's the devil's crowbar party. You say, well, I'm not say I'd love to make the scene, 'cause you know everything will happen. The night after, the day of the dead boys and girls. They've always said how the days. I look forward to them. All the days, Jackie's there. Though our Bibles and our Bibles, and friends always say, all the days tonight.
מזנין, מזנין. Satisfied that I'm unrepentant and still alive. How I will outlive you all and how I outclass you all. Congratulate yourselves on what you would have done, but how you never did, never had to try to think to choose to live to die off. Eden, dva, tri. Mezanin. I remember we were standing on the street in the rain downtown when none of us could afford to ever live again. You were losing the cigarettes in your purse and you cursed, and I fell in love with the sound of that obscene and lovely word. You were older, you were vicious, I was younger, not suspicious, and I was being fucked around. I won't, I don't wanna talk about it now. Did I see my face 10 years? Don't seem like a long time. I'm older now than you were then when I was your younger man. I remember we were running from who you left before me. I remember being dumb and drunk and happy. I remember you squinting as the smoke got in your eyes. I'm being a thief, found you in the bars while you stuck to the gas. I saw my face 10 years, don't seem like a long time. I'm older now than you were then when I It was feeling badly, it took a while, but it did. And I hung my head sadly and got used to it. I see at some funeral, you know, I got a few in mind. Oh, we'll be fighting, but I'll be smiling because I remember the time I saw your face and thought 10 years ain't such a long time. 'Cause I'm older now than you were then when I saw your face and thought 10 years ain't such a long time. Oh, I'm older now than you were then when I was your younger man, you're younger, oh, you're younger man.
96 FM Mezzanine. We ain't thinking so good. Got tired, this country took back every damn thing. That it don't get good. Fools always take back what they can from the free, from the forward, lucky drunk to the don't give a damn. This country takes back everything it can. Shout, speak up, black out, let me stay. Move body, breath, speak up, black out, let me stay. Move body, he was in it for you and me. A man all alone that makes you better than me. For a while to be so good, but alive to make a loser inside this club. me cause I get to tell you the fucking with you, cause I want what you have. Things are really pretty damn funny. Things ain't really quite so bad. Take us one thing with you to home and a work in the school, a mom and a dad. Boys really all can stop the world. Remember that urge, you don't be sad. Take this one thing with me to home and a work in the school and a mom and a dad. Don't hang a man out to try again. Don't make a fight all alone again. Speak up, black out, let it stand. Move body and breath. Speak up, black out, let it stand. Move body and breath. Yeah, yeah. Speak up, black out, let it stand. Move body and breath. Speak up, black out, let it stand. Move body and breath. Speak up, black out. Devedeset i šest FM Mezzanine. Lovers forget and fighters quit long gone. There are no secrets ever, whatever you are. Your reputation precedes you. Kissing around a night's long gone live on. There are no secrets ever all around. Your reputation, it says, and you say, the lion you're controlling. Shall I tell you, shall I toast it on the net? Wheels, big bridges all shut down and closed, don't you wish? There are no secrets ever seems wherever you are. Spiky hair tweets follow you. Yes, I'm dumb. Yes, I lie. Come on. Cut to your regrets never, wherever you are. That reputation, it's a time. It's no good knowing where it's going. This is no fun. It gets nothing done. Cutting around, girl, all night long. Come on. There are no secrets ever. Play it down. That reputation is following you. Lovers forget and fighters quit soon gone. Kissing can't last forever. Oh, but I think I'm here to encourage you. I think I'm here to encourage you. Mezzanine, mezzanine, mezzanine. You've got it written on your face and in the scars on your hands from all that you could feel for a while. There was nothing worth knowing that couldn't be hidden
and the Mad Monkeys. We'll stop and wave. I'm a monkey that you don't have one. Bob Zillings said he said, gin and tonics all night long. Let's stop and wave. Like a motherfucker on payday at the village Halloween parade. Me and the Mad Monkeys, we had a day. We'll cross the William Bridge high. And your bones said he said the sliver's coming to the dogs. Let's stop and wave. Protest I have by Monday. Going out in the woods today. Me and the Mad Monkeys, we'll lose our way. So taking my bruise, I'm sexy. Raputina said she said, and it was like that at one time. The night is never too long, not for me anyway. How is it for you so far away? How did you get so far away? When you left the movie stars heyday, and putting money now make my way. Me and the Mad Monkeys, I ain't got no regret. You can just forget it. There are migrants. Like to free speech. Мезанин. Look at these hoardings on the Capitol. Меѓупростор на Радио Равел. Mass unemployment. Rough smooth, arsehole wank. We've got $5 million in Britain. Музичка емисија. We've got to get the working class back to work. Мезанин. Ordinary people back to work. No Queen, no Charlie Boy, and no Brits, and no America. And no 96 FM. Мезанин. Проследивте уште едно весело, шарено издание на меѓупросторот на Радио Равел, насловено Мезанин. Се надевам дека успеавме да ве задржиме некаде веќе неколку минути по полноќ и оваа среда 8 февруари. Инаку она што последно го слушавме беа The World Inferno Friendship Society, се надевам ви се допадна и ако сакаме да се пошегуваме при нивната карактеризација би кажал дека The World Inferno Friendship Society се на некој начин њујоршките Фолтин. Океј, чао до следната среда. Се надевам дека до тогаш ќе обезбедиме уште некое малечко изненадување, можеби ќе имаме и некој во живо. Позборуваме со нив, но до тогаш тајна. Чао. No National Westminster Bank. Private, publicised. No Britannia Hotel. That's the prostitution hotel.